Harry vanemad kõrvati Voldemordi poolt, viidi ta elama oma tädi pere juurde. Seal algab elu polnud mitte kõige parem. Tädi poolt Dudley kiusas teda kogu aeg. Ühelt maalt hakkas Harryl igasugu ime asju juhtuma. Ja üks päev teatati talle, et ta on sigatüüka õpilane. Sealt leidis ta endale kaks head sõpra, Hermani ja Ron. Ning ega ta kooliski ilma kiusajate ei saanud. Draco Malfoy. Ja tema käsiliselt kräeb ja koib. Kõik see võluväärt tundus nii vägev ja ega see polnud siis kõik seiklusi jätkus. Esimene aasta Harry ja ta sõbrad pidid leidma kivile kurja veest. Kelle nime ei tohtid nimetada. Suve vahe polnud Harryl enam tädi juures nii palju probleeme, sest hirmutas neid oma võlutrikkidega, mida ta loomulikult ei sooritanud, kuna see oli keelatud. Siis kohtas Harry majahaldja Tobiga. Kes keelas tal kooli minna. Sest seal ootasid ta jällegist müsteeriumid. Saladuste kamber, kambri elukas ja Tom Riddle'i päevik. Viimased kaks suutis ta hävitada ja naasta täies elus kooli tagasi. Harryst oodati nüüd kõike, ta oli võimeline kõigeks. Eriti uskus tema see Dumbledore. Kolmas aasta muutus juba põnevaks rongi sõidu ajal. Kooli tuli ka uus õpetaja, Remus Lupin, kes õpetas lastele kuidas kaitsta mustade jõudude eest. Ridiculous. Harry kohtab seal ka oma onu, Sirius Blacki, kes oli põgenud Askabani vanglast. Arvatakse, et tema oli põhjus, miks Harry vanemad surid. Kuid asjad on üldse teisiti. Harry loob selgusele, mis on hea, mis on halb. Neljandal aastal tuleb aga kooli juurde palju külalisi. Toimuvad koolide vahelised jõukatsumused. Kogemata on ka Harry sellega seotu. Poisi tekis ka silmarõõm, Cho Chang. Aga Cho oli huvitatud kelleski teisest. Seiklused on igati haaruvad ja viimast üles on ta arutatakse ellu Lord Voldemort. Kes tapab Harry rivaali? See tekib igari. Kuidagi üle elatud 4 aastat on 5. kooliaastale palju muutusi. Tuleb jällegi uus mustade jõudude kaitseõpetaja, Dolores Umbridge, kes annab lastele ainult teooriat õppida ning eitab seda, et Voldemort on elus. Dumbledore kaab järsult ja Dolores asub direktori koha peale. Harry
Harry aga jätkab ise tegevust. Ta leidis peidetud saali ja õpetab seal vabatahtlike mustade jõudude vastu. Seal tekib uuesti sada katkenud armu affääri vahel ja ta suudab Jood. Fred ja George teevad lõpueksamite ajal pulli ja ajavad vastiku direktori koolist minema. Kuuendal ja seitsmendal aastal toimuvad võitlused hea ja kurja vahel. Aga kolm sõpra on tugevalt oma vahel seotud igas olukorras. Lõpuks, kui Harry õlgadele laskus kogu inimkonna ja sigatüüka tulevik, siis ta ütles. Mul aitab sellest jamas, et Voldemort pole mingi ütleja, vaid 12 A on.